Arleur, yawqgar navluf jawrluf-eu gaq iqnyir maernmr deuq-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma. Muiqdui dui aryamq tiq yamq Sanqpaq Miqyaer parbi laf mirnae, nymrcif khawf Miqyaer-euq jarlif dawqkawq ghoe-awr tiq ghaq lof-aer dzawgeuf-eu aryamq Miqyaer lavsav naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae mae. Jeq coerni jav mir-a. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq-awr dzawgeuf-eu gaq-euq iqnyir deuq-anr maqaer, ngaq nae ngaeq-eu video deuq-anr ghaq caw bifnaeq laf-eu gaq-euq iqnyir deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeq laf-eu gaq-euq iqnyir deuq-anr maqaer, tiqtiv shar-awr nae birtawf naeq laf-eu gaq-euq iqnyir deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqmya. Nawmaf yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Aqduimaf yawqha-euq tsawrjeuq-aq yawqha-anr dar-eu mae laer-eu garkawv smq kawv tiqkawv-anr duimaf tiq ghaq lof par dzawgeuf ler kar-eu. Ngar ngaeq-eu tersar maqlawr-eu heu-aq, nymr ngar zmq lof-eu mar-ir heu yawkhav maqpoeq-eu baqdanae khawf pyeuf mae de. Iqnyir deuq-or, aerkhawf gaqlar-awr nae gaqlawr lar nar, yageuf ngar de, yawpoeq maqzeur nya baqdanae lawr. Yawqjeq navluf gharduq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqdui-euq tsawrjeuq-aq aqdui-anr dar mae de. Aqdui-euq tsawrjeuq-aq aqdui-anr dar mae. Aqduimaf-euq tsawrjeuq aqdui-anr jabu jadoer khawf, aqduimaf-euq tsawrjeuq aqdui-anr bi khawf, aqduimaf-euq tsawrjeuq aqdui-anr maqhaw nanr khawf, Sanqpaq Yeqsur yawmuiq-eu garkawv, Sanqpaq Yeqsur kakhof nya-eu garkawv, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq bifnya-eu garkawv, aqduimaf yawqha-euq tsawrjeuq-anr yadzaq naeq mae. Yawqha tsawrjeuq yawqha-anr bi khawf, yawqha tsawrjeuq-anr yagaq-eu mae. Yawqha tsawrjeuq yawqha-anr bi khawf, yawqha tsawrjeuq naeq-aer yabanr-eu mae. Aqjeq mirnae nga, aqduimaf aqyuif tiq maernmr beu, aqduimaf smrmir or-awr nae oekar-euq aqyuif tiq maernmr taef beu. Aqkaq maqngeur laer aerkhawf aqkaq beu. Arlawr, saqlaq tiq ghaq ngaq-anr heulof-aer aer-a, meuq pyaq-aer bae tiq pyaq jawr-a jeq aqkaq. Aerkhawf yawpyaq aqkaq dawq maqngaeq nya jeq. Miqcmq dawq taef-aer ngaeq jeq paeq maqya arlawr. Aqyuif nyir deuq lafkhoer heulof-aer jir keuq ma lawr-eu nyir deuq. Aqkaq pyeuf taq-awr miqcmq dawq taef-aer ngaeq-eu, aqkaq dawq maqngaeq nya-eu. Maqngeur nar aqkaq pyeuf taq-awr manq dawq taef-aer ngaeq-eu, manq dawq maqngaeq aer jeq aqkaq dawq maqngaeq nya-eu. Jawr ma lor nyir deuq, aqkaq pyeuf taq-awr laqbuiq dawq taef-aer ngaeq-eu, aqkaq dawq maqngaeq nya-eu. Aqdui-euq lafkhoer jawr ma lor. Uqshoe aerlof-aer saqlaq tiq ghaq ngaq-anr aernaeq laf mae, meuq pyaq-aer jawr mae jeq. Paeq maqya miqcmq-a jeq pyaq, aqkaq dawq maqngaeq nya laer aer-eu mae arlawr. Awqshar shaq-aer mya arlawr, yawqha aqkaq pyeuf taq-awr nae aqkaq dawq maqngaeq nya laer aer-eu arlawr. Taef, nymrcif dar muiqdui dui aryamq heu nya lafkhoer aqduimaf aqjeq dzawgeuf paq nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq dawq-anr par aerkhof ler ma. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq bimaeq baebae ngae pov, aqcawq tsawrjeuq tsawrca jawrgar taq-ir laer aernaeq-euq mae. Saqmaqlir meuq-eu khawf Saqmaqlir jawrgar-awq taq-ir laer, Irsaqleqlav tsawrhaq byov-ir-euq yawdeuq jawrgar ir-awq laer aernaeq-euq mae. Khoerlof durni, Gaqdaqlar mirkhanq-anr naef ur-aer shaq-euq khoerghaq-anr khawf Sanqpaq Yeqsur aqyawf kakhof naeq ngae, aqyawf ghawqshaq gaqnaeq-anr aqyawf-anr cawba naeq ngae, aqyawf-anr jov-aer naeq nga, nawr ghoe-awq, nawq irkanr ghoe-awq, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr bae Sanqpaq Miqyaer nawq-anr ghawqshaq arnav gaq garkawv caqgaq jawrgaq ler-awq laer aernaeq-euq mae. Khoerlof durni aqyawf Sanqpaq Yeqsur-euq aerdawq gaqler-awr, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca jawrgar aqyawf Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr ghawqshaq arnav gaq naeqlaf garkawv caqgaq jawrgaq ler ngae, zanqler-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-euq tsawrhaq khawf ghawqmyani jawr taef-a laer jan ma. Khoerlof durni, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jawrgar Sanqpaq Yeqsur khaerghae ngae khawf, zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur-euq aerdawq narhaq-awr, byov-ir-euq yawr pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jawrgar miqter ir-euq mae. Garkawv heu Sanqpaq Yeqsur Kali nar, yawqha tsawrjeuq-aq yawqha dar-eu mae laer aer-eu teu, aqyawf siqnya dzaeq-a. Aqjeq mirnae nga, aqyawf-aq Miqyaer pyeuf-eu baqdanae, Jarlif yawoer lafkhoer ardanqbae sanqbof nae panmaeq sanqbof-anr keuv gui lef ngae, yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu tsawrhaq, yawqha tsawrjeuq naeq-aer nuima gu-eu tsawrhaq, yawqha tsawrjeuq paw bawr-eu tsawrhaq, yawqha tsawrjeuq paw pyawq-anr yawqdeuv-awr nae guirdeuv-eu tsawrhaq-anr, Sanqpaq Miqyaer ciqhuiq ciqgor-euq garkawv ghawqmyani bof-anr taq-euq mae. Aerkhawf heu Sanqpaq Miqyaer nae yaftaq-euq gar iqnan aqduimaf aqkaqzaq deuq maqpov mawrnya baqdanae, aqcawq tsawrjeuq naeq-aer gawf-eu deuq gawf, aqcawq tsawrjeuq naeq-aer banr-eu deuq banr, aqcawq tsawrjeuq paw taef-aer nuima huiq-awr nae, yawqha aqkaq-anr byae deuq byae, yawqha aqkaq-anr myav-eu heu deuq-eu, yawqha aqkaq-anr jadzoer deuq jadzoer, yawqha aqkaq-anr japyav deuq japyav, ghawqmyani jawr-eu mae. Heu-aq pyar taqnaq maqngeur-a. Jarlif lafkhoer jir tiqbyan-anr Geur-eu beu arlawq, aqyawfmaf jaqdoer jir tsaq beu arlawq. Tiqpaw dzer jaq mae arlawq. Nymrcif nar-aq, Yorhaq yawhuiq 4 lafkhoer anr-eu aqma tiq ma-euq garkawv-anr tafler nae aqduimaf dzawgeuf ma. Yorhaq yawhuiq 4 lafkhoer anr-eu aqma teu ma, taeq maqtaq-aer khaqdzerzaq yurpar, taeq maqtaq-aer khaqdzerzaq yurpar, taeq maqtaq-aer khaqdzerzaq yurpar-eu baqdanae, taeq maqtaq-aer khaqdzerzaq yurpar-eu baqdanae, aqyawfmaf-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuf-eu Saqmaqliv tsawrhaq deuq aqyawf-anr maqhaw nar arlawq, aqyawf-anr byae-eu mae arlawq, aqyawf-anr jabu mae arlawq. Or, tsawrhaq deuq-aq khaqdzerzaq yurpar coer laer, aqyawf-anr jabu mae, aqyawf-anr byae mae, aqyawf-anr maqhaw nar arlawq. Teu-eu baqdanae aqyawf ircuf khawf-ir ghae aqcawq maqkhawf-eu aryamq aqgeu ngae nga laer povtser povtser aqyawf khawf-ir mae. Aqjeq mirnae nga, aqcawq aqyawf-anr caev jadoe, aqcawq aqyawf-anr maqhaw nar, aqcawq aqyawf-anr byae baqdanae, aqcawq ircuf maqkhawf-eu yamq-anr aqyawf khawf-ir-eu mae. Heu-aq aqjeq mirnae nga, shafdawr-eu baqdanae arlawq. Iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer jir pyeuf haw maqlor. Khaqdzerzaq taeq maqtaq yurpar haw maqlor. Khaqdzerzaq taeq maqtaq yurpar-euq tsawrhaq keuvle lor. Arlawq, jawr mae arlawq. Aqduimaf aqkaq lafkhoer awq jawr dur. Saqmaqliv ma heughaq ghae taeq maqtaq-aer khaqdzerzaq yurpar yurpar daef-eu tsawrhaq nga arlawq. Aerkhawf aqyawf maqnoeq maqdur-aer tiqnan keuvle ngae, aqcawq ircuf maqkhawf-eu aryamq ircuf khawf-ir ma laer noeq nae ir-eu ghaq, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer taqpuq mae. Aqmeq. Haleluya. Aqdui iqbax yawr huiqle laer noeqtaq-eu yawqha yawqha noeqnyir noeqnyir-aer, yawqha yawqha noeqteq noeqteq-aer, yawqha yawqha shafdawr shafdawr-aer, aqcawq maeqshi myavpyawq maqciq mawr sar-aer daefluf khawf, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tanqpuq-eu gharduq aqkawq jav mae de nyir deuq. Aqmeq. Maqnoeq maqdur gar Yaqkov lanqduq-anr Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tanqpuq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq maeqshi jav nga. Sanqpaq Yeqsur-aq kakhof-eu nga laer aqyawf siqnya lar-euq mae. Khoerlof-aer siqnya lar ngae, aqyawf-anr byae-eu aqyawf tsawrjeuq deuq, aqyawf-anr jabu-eu aqyawf tsawrjeuq deuq, aqyawf-anr jadoer-eu aqyawf tsawrjeuq deuq, aqyawf-anr maqhaw nanr-eu aqyawf tsawrjeuq deuq jawrgar, aqjeq aer-awq yawqha tsawrjeuq aqyawf ha-anr dar-eu mae laer aqyawf siqnya lar-euq beu. Yawqha tsawrjeuq aqyawf ha-anr dar-eu mae laer aqyawf siqnya lar-euq baqdanae, aqyawf tsawrjeuq jawrgar ir-awr ngae povjawr-aq, aqyawf shafdawr-eu khawf maqpar shafdawr, aqyawf zanr-eu aqmyanmyan yanrpawr-eu khawf nymq-mr maqpar yanrpawr, aqmyanmyan aqcawq aqyawf-anr byae-euq khawf, byae khawf har byae byae maqhaw nanr-aq ir maqhaw nanr-iq, Meqsirya-euq garkawv ngar cafgaq-ir ma laer noeqcaev-anr nae aqyawf tsawrjeuq jawrgar coeqkhof ghae-aer nae, Saqmaqlir meuq-anr caev urkhof ghae mae. Caev urkhof ghae-awr nae aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuf-eu Saqmaqlir tsawrhaq jawrgar, ngar Meqsirya-anr mawr-euq ma. Ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr mawr-euq ma. Aqyawf-aq Meqsirya mae laer ngar jan ma. Aqjeq mirnae nga, dzeuryaq arnan-anr ya lafkhoer ngaq nae mrlaeq sharlaeq-euq, ngaq nae mrbanq mrbav-euq dawqtawvluf aqyawf siqnya nga laer cafgaq-ir-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, Saqmaqlir meuq-anr jawr-eu Saqmaqlir tsawrhaq deuq dovlar-awr nae, taeq maqtaq-aer khaqdzerzaq yurpar, taeq maqtaq-aer khaqdzerzaq yurpar yurpar daef-eu khoerghaq aer gar narhaq lar-euq mae. Tov mar aqduimaf hawler ma laer, aqyawf nae mr-euq iqbax dawqtawv ja dov nya-eu laer aqgeu ghaq maqsiq mir-a laer, aqduimaf noeqtmq-eu Meqsirya khoerghaq jeq mir-a laer, Saqmaqlir ma-euq maeqnan caw tae ler-euq mae. Caw tae ler ngaejawr-aq, Yaqkov-euq lanqduq bae Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer Saqmaqlir meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq tanqpuq-euq mae. Aqmeq. Gaq-eu nyir deuq, aqdui nae noeqteq taq-euq, aqdui nae bi-euq, aqdui nae naqgha-euq, aqdui nae maqhaw nanr-euq khoerghaq baqdanae aqdui-euq daefzir lafkhoer khawf guiqlanq pyeuf nya de nyir deuq. Saqmaqlir ma aqcawq maqhaw nanr shaq-euq khawf, aqyawf tsawrjeuq aqyawf-anr dar-eu mae laer aqyawf siqnya-eu mae. Aqyawf aqcawq nae maqhaw nanr bishaq-euq, aqyawf tsawrjeuq nae aqyawf-anr noeqdzae taq-euq, aqyawf tsawrjeuq aqyawf-anr bi-eu, aqyawf tsawrjeuq aqyawf-anr maqhaw nanr-eu, aqcawq ircuf maqkhawf yaq-anr aqyawf khawf-ir aqyawf shafdawr baqdanae, aerkhawf aqyawf Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq-awr nae, kakhof-aq Meqsirya pyeuf-eu garkawv aqyawf siqnya lar, Sanqpaq Yeqsur-anr aqyawf janlar ngaejawr-aq, aqyawf-anr arnav bi khawf ngeur-iq, ngaq-euq tsawrjeuq-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv, Meqsirya-euq garkawv ngar cafgaq-ir ma laer noeqcaev mae. Aqmeq. Aqnyir deuq-anr heulof-aer noeqcaev tsawrhaq keuq ma lor. Saqmaqlir heughaq aqyawfmaf-euq puq yaq deuq, aqyawfmaf-euq meuq yaq deuq sheu-awr nae Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar larkeuv mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr Saqmaqlir puq yaq deuq, Saqmaqlir meuq meuq yaq deuq, Saqmaqlir meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yatanqpuq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq-awr nae Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer dawqja ja sawr-eu mae. Dawqja ja ur mae arlawq. Or, ja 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 nar, Sanqpaq Yeqsur Kali nae mqmaq daef-ir daef-eu garkawv, daef-eu shaflar garkawv, kakhof-eu garkawv, Sanqpaq Yeqsur Kali nae Miqyaer uvlanr jeq-anr taf-eu garkawv maeqnaeq nya laer-aq, Saqmaqlir meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq aqjox par-aer lar-euq nga. Saqmaqlir ma-or laer aer mae arlawq. Maqngeur nar aqnyir-or, maqngeur nar aqyuif-or, maqngeur nar aqmuir-or, nymrjawr pov-aq ngamaf nawr aer-awr nae taef-aer jan maqpar ngeur ma laer. Ngamaf Sanqpaq Yeqsur-euq dawq yagaq-euq ma. Ngamaf Meqsirya-euq dawq yagaq-euq ma. Nawr aer-eu mirnae taef-aer jan maqpar ngeur ma. Ngamaf Meqsirya-euq dawq yagaq-euq mirnae ngamaf janlar shaw ma. Nymq-mr-euq sarkaq-euq dawq nae ya aer nar, guiqlanq huiqma de. Nawq nae Sanqpaq Yeqsur jawrgar sheuq ha lar-euq guiqlanq huiqma de laer aerkhof duidui-euq dur. Saqmaqlir tsawrjeuq deuq Sanqpaq Yeqsur-anr laer aernaeq-a. Taqghof-ir naeqlaf siq, taqghof-ir naeqlaf siq. Ngamaf-euq meuq-anr bae oe-anr nae ngamaf meuq naeq-aer ngamaf naeq-aer janrnaeq laf laer shar-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, Sanqpaq Yeqsur Saqmaqlir meuq-anr ir-anr nae 2 nan Miqyaer-euq dawqkawq maeq ha lef-euq mae. Haleluya! 2 nan Miqyaer-euq dawqkawq maeq ha lef-euq mae. 2 nan Miqyaer-euq dawqkawq maeq ha lef-euq baqdanae Saqmaqlir meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq kakhof jeq zalar-euq mae. Aqmeq. Haleluya! Miqyaer guiqlanq-aer ceuq kar-eu. Aqduimaf Yorhaq yawhuiq 4 yawzaq 39-ir nae 42-anr aqduimaf haw kar-eu. Yorhaq yawhuiq 4 yawzaq 39-ir nae 42-anr jawr boftaq nga laer aqduimaf haw ma. Meuq khoermeuq-anr jawr-eu Saqmaqlir tsawrhaq ghawqmya ghaq Yeqsur-anr janlar-euq mae. Haleluya! Meuq khoermeuq-anr jawr-eu Saqmaqlir tsawrhaq ghawqmya ghaq Yeqsur-anr janlar-euq mae. Ngaq nae khar mr dzeur-euq dawqtawvluf, aqyawf ngaq-anr maeqnaeq laf-euq mae laer, zaqmiqzaq khoerghaq sarkir kamq-euq mirnae mae. Saqmaqlir ma nae sarkir kamq baebae-euq baqdanae mae. Saqmaqlir tsawrjeuq nae taqteq-euq, Saqmaqlir tsawrhaq deuq nae byae-euq, Saqmaqlir tsawrjeuq nae noeqteq-euq, Saqmaqlir tsawrjeuq nae nuijae-euq, maqhaw nanr-euq khoerghaq nae Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv laqkhaq caer guiqlanq dawq jamaeq nae, Sanqpaq Yeqsur jawrgar larkeuv-awr nae Saqmaqlir meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-euq mae. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr tiqlof jaceuq kar-eu. Saqmaqlir tsawrhaq khoerdeuq Yeqsur jawrgar oekeuv-awr, ngamaf naeq-aer heumyav nan jawrlaf laer shar-euq mirnae, aqyawf khoergar 2 nan jawr-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali Saqmaqlir meuq-anr 2 nan jawr nae, ya aer jir nar-aq, Miqyaer-euq dawqkawq maeq ha lef-euq mae. 41-anr 42-anr jawr boftaq nga. Yeqsur nae aer-euq dawq khoerdeuq-anr yagaq-euq mirnae, tsawrhaq ghawqmya ghaq aqyawf-anr janlar-euq mae. Aqyawfmaf zaqmiqzaq khoerghaq-anr aernaeq-eu, Ngamaf nawq-euq dawq baqdanae taef-aer Yeqsur-anr jan-eu maqpar ngeur ma. Ngamaf aqyawf-euq dawq yagaq-euq mirnae, tsawrhaq heughaq aqdir aqmar mirtsaqzaq-anr kakhof-eu ghaq nga laer ngamaf siqnya lar-euq ma laer aer-eu mae. Haleluya! Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Gaq-euq nyirdeuq, aqdui-euq daefzir lafkhoer noeqkeuv-awr maqlor. Ngaq-euq tsawrjeuq-aq ngaq-anr dar-eu mae. Ngaq-euq tsawrjeuq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-aq ngaq-anr dar-eu mae. Ngaq-euq tsawrjeuq shaqgar cawba-eu-aq ngaq-anr dar-eu mae. Ngaq-euq tsawrjeuq zanqgar cawba naeq-eu-aq ngaq-anr dar-eu mae. Ngaq-euq tsawrjeuq-anr ghaq bif-eu-aq ngaq-anr dar-eu mae. Ngaq-euq tsawrjeuq gharduq guiqlanq shar-eu-aq ngaq-anr dar-eu mae. Ngaq-euq tsawrjeuq-anr laqkhaq caer lar paq-aer guiqlanq dawq cafgaq-eu-aq ngaq-anr dar-eu mae. Ngaq-euq tsawrjeuq shaqshaq zanqzanq-aer Miqyaer gar mrluf-eu aqkaq, yawqha-euq tsawrjeuq saqlaq deuq-anr bifnaeq damnaeq-eu cawba ngaq-anr dar-eu mae laer noeqkeuv-awr maqlor-eu nyirdeuq. Toma-iq, Sanqpaq Yeqsur Kali nar, yawqha-euq tsawrjeuq-aq yawqha-anr dar-eu mae laer aer-eu garkawv heu byacaevni mr maeq yaf-euq gar mawrlar nga. Aqduimaf tiqpov sar-iq tiqpov dzawgeuf dav taef-a. Maeqhu paw ghawqmyani jav siq. Nymrcif nar-aq, Saqmaqlir ma heughaq-euq garkawv-anr hawr-eu Saqmaqlir tsawrjeuq Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq-awr janlar-euq garkawv anr ghoe-awr nae, yawqha tsawrjeuq-aq yawqha dar-eu mae laer garkawv tafler-awr tiqghaq lof dzawgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae.